Ejzel i Hasie. Wiecie, z czasu pampoński ejzel w pot skipnął się do głębokiej studni. Zwierzę gryczał żałośnie, rankornie całkimi godzinoma. Nałączał ten pampoń fest medikowo, cóż by też on mógł z tym zrobić. Na ostatku uzdał, że gadzina jest ci tak by tak moc starucno, a i ta studnia werci się już zasuć, toż też nie werci się już ni tego ejzla wyciągać. Skrzyknął, zwołał wszystkich swoich sąsiadów, co by mu przy tym hilfli. Wzięli wszystkie hercowie i napoczęli ta studnia zasuwać haboziami, fiframi, hasim i ziemią. No i przychodzi ejzel napoczną juzaj wrzeszczeć, choby go ze skóry obdzierali. Łoros ku zadziwieniu wszystkich ustął, spamiętał się. Pora szaufli nie skorzy, ten pampoń kuknął do tej studyni i zadziwał się tym, co tak rań ujrzał. Za każdą szuflą marasu, kiero ślatywała na ten pukę ejzlowy, ten rozbił cosik niemożebnego. Łosiewał się, łotyrpał się i kletrował się ku wierchowi. We miara jak sąsiady tego istnego pamponia suli habozie i ziemia na tego zwierzoka, on się ino łosiewał, kletrował się szrit za szritem ku wierchowi. Wnet też wszystkie ze zadziwieniem uwidzieli, jak ten ejzel przekroczył wierch tej studni i festelnie szczysny pyndaluje przecia. I sami przylazuje na myślunek jedny. Życie będzie woz zasuwać haboziami i marasem. Każdą zortą marasu i habozi. I jest ino jeden szimel, co by się wykludzić ze tej życiowej ducki. Ganz einfach trzeba się łotyrpać, łosiwnąć z tego naciepanego marasu i zrobić jeden szrit w górę. Każdo tako ściepnięto zesia z głoba i opresyjo to jeden krok ku swobodzie. Możemy wygramulić się, wyplańtać się ze najsrokszych turbacyjów, eźli nie zabremzujemy, nie zahaltujemy na szlak, eźli się nie domy, eźli tego wszystkiego nie osmolimy. Eugen z Pnioków.